Итӏанэ, Шейхъул-Ислъам и тхылъхэр нэхъ къыхэтха, нэгъуэщӏым и тхылъыр къыхэдмыхыу. Мис арикӏи пщӏэн хуей. Япэрауэ, Шейхъул-Ислъам Алыхьым рахьмэтыр зылъысыну езым япэкӏэ щыӏа щӏэныгъэлӏхэм я псалъэхэр фӏы дыдэу къыгурыӏуэу щыта. Абы нэсахэм фӏы дыдэу къыгурыӏуэу. Мис а къыгурыӏуар езым и бзэкӏэ нэхъ зэпкърыхауэ, нэхъ гурыӏуэгъуэу къыжиӏэжа, итхыжа. Шейхъул-Ислъам и псалъэм дыщӏеджэр, зыщӏэдгъащӏэр езым япэ ита щӏэныгъэлӏхэм я псалъэхэр тхузэпкърихыжа нэхъ кууэ. Ар зы. Етӏуанэрауэ, езы дыдэм къыдэпсэууэ щыта щӏэныгъэлӏхэр, езыр щыпсэу щытам, дунейм тету щыта щӏэныгъэлӏхэр къэзыцӏыхухэм щыхьэт техъуауэ щыта абы езым щӏэныгъэшхуэ зэрыбгъэдэлъымкӏэ, Къурӏэнымрэ суннэтымрэ теухуауэ. Къыгурыӏуа? Езым и зэманым псэууэ щыта щӏэныгъэлӏышхуэ щыхьэту къыхутеувауэ щыта абы щӏэныгъэшхуэ зэрыбгъэдэлъымкӏэ, Къурӏэнымрэ суннэмрэ теухуауэ. Абы теухуауэ къаӏуэтэжхэм щыщ псалъэм и хьэтыркӏэ ар зылъэгъуахэм. Мыбы хуэдэу упщӏэ гуэр кърата иужькӏэ занщӏэу Къурӏэнымрэ суннэтымрэ зи нэгум щӏэт, зи гум илъ цӏыху тлъэгъуакъым жэ. Занщӏэу щхьэ къыхуигъуэтт жэуап. Зэуэду хьэзыру щыт апхуэдизу и ӏэгум илъым хуэдэу илъагъу псори. Къурӏэнымрэ суннэтымрэ щыжытӏыкӏкӏэ ара дызыхуейр дэ? Ара дэ ди щапхъэр. Итӏанэ, ещанэрауэ, Шейхъул-Ислъам и тхылъхэр, и псалъэхэр нэхъ къызыхэтхым щыщ. Тхылъыр щитхым щыгъуэ а щӏэныгъэлӏым Ахьлу-Суннэ уал-Джэмаӏэм къытемыхуэу адрей сектэ щыӏэхэм жаӏа псалъэхэр фӏы дыдэу ищӏу щытащ. Фӏы дыдэу зэхищӏыкӏыу щыта. Икӏи мыр щитхым, мис ахэр и нэгу щӏэту, и щхьэм илъу итхащ а тхылъ. Яни мобы мыуэдэ къыхилъхьэмэ, мыращ абы и жэуапыр. Мобы мыуэдэ упщӏэ къигъэувмэ, мыращ абы и жэуапыр жиӏэу, занщӏэу жэуапыр ириту ирикӏуа. Абы нэса щӏэныгъэлӏу нэхъ дзыхь хуэпщӏыну, нэхъ дзыхь хубощӏ шэч хэмылъу. Еплӏанэрауэ, иджыри зы хэлъщ. Тхылъыр нэхъ къыщӏыхэхыпхъэм е щӏэныгъэлӏым и тхылъыр къыщӏыхэхыпхъэм. Шейхъул-Ислъам езым ипэ ита щӏэныгъэлӏхэм, имамышхуэхэм псалъэ куэд къабгъэдэкӏа. Зыхуэхьыпхъэр умыщӏэу, сыту пӏэрэ мыбы кърагъэкӏыпар жыпӏэу. Лъэныкъуитӏкӏэ укъеплъ хъууэ. Мыбы щӏэныгъэлӏым мис ахэр зэпкърихыжа, мис мыра абы кърагъэкӏар. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мы щӏэныгъэлӏым и псалъэм уеджэмэ, абы япэ ита щӏэныгъэлӏхэм я псалъэхэр къыбгурыӏуа мэхъу. Япэм ита щӏэныгъэлӏышхуэ мащӏэ дыдэу щыта къапсэлъ. Итӏанэ а япэм ита щӏэныгъэлӏышхуэхэм акъидэм теухуауэ зыгуэр къеупщӏамэ, а къеупщӏам езым къызэрыгурыӏуэным хуэдэу зыгуэру щыжраӏэ щыӏэт. Мис ар нобэ къэпхьу щытмэ, къагурымыӏуэнкӏэ хъун иджыпсту щыӏэ псо цӏыхухэм. Мис ар зэпкърихыжа щӏэныгъэлӏым. Дапщэ жытӏа, плӏы жытӏа. Ар ирикъун хуей и тхылъым уеджэн папщӏэ. Аращи, Аллахь Тэхьэлам дыщогугъ къыдигъэхъулӏэну, тхылъым деджэнуи къыдгурыӏуэнуи.